уггар хьалха ас тӀедогӀуш долчу 25-чу апрелин денца уггар хьалха шу декъал до. Нохчийн меттан де ду вайн. ТӀаккха хӀора шера тӀаьхьарчу хенахь эцу мероприятехь, коьртачу мероприятехь, мероприяти дӀахьош верг ву олий, ведущий олу вай цунах, ас санна тӀевалар нисло, хӀинца хьан вогӀуш йиц, юха телефон тоьхна ас, вуьйцу 25-чохь, юха хьо ведущий ву хьуна аьлла. Ас хи Ӏаччохь, хӀокху сцена тӀе хьалабевллачаьрца хьежарца, айса цхьа гира даьлча сцена тӀе вала везарна ойла йо ас. ХӀокху хьала а буьйлуш, хьехархоша санна, цхьа а тайпара цаьргара даккха гӀалаташ, царна цхьацца кхачам бацарш лехарш хьакъ вац со. Делахь цхьа дехар дийр дара аса хӀокху тӀеболчаьрца. Нохчийн мотт вай буьйцуш хилча, нохчийн меттана леррина вай вовшахкхетарш хилча, нохчийн мотт бийцарехь, нохчийн мотт хьехарехь болуш болчу белхаш тӀехь дӀабоьдуш берг къовсам хилча, дехар дара шаьш разговорный олу цунах, даима сих-сиха хьахош, тхо вовшахкхетчохь дала дела боху аса, и цӀердешнаш доланиг дожаре дирзинчу хенахь, тӀаккха тӀехьа долуш долу и Н элп ца алар, хӀунда аьлча оьрсийн маттахь аьлча слух режет. ТӀаккха аса ладугӀуш волчу кегийчу тӀекхуьучу чкъор вай дешархоша чӀогӀа хьалоцу иза, тӀаккха эцу тӀехь цхьа музейный экспонат санна дешнаш кеггош керчош хилча нийса ца хуьлу иза. ШолгӀа дехар дара, презентацеш олу цунах, экран оьллина, эцу тӀе вай цхьа белхан гайтамаш охьабохуш хилча, чӀогӀа дехар ду эцу тӀехь гӀалаташ ца хилар. ХӀокху тӀехь ас вел хьалха виъ чекхвелира моьтту суна, иза веана цхьа гӀалат доцуш цхьа презентаци ца карийра суна. ТӀаккха аса со санна волчу гӀалат суна карош хилча, хьехархо керла вений, тӀехь вений, бакъо яц цуьнан гӀалат даккха. ТӀаккха кхоалгӀа дехар ду, вай цитаташ олу цунах, эцу тӀехь Чжоу Дуьйна вало, Сухомлинский вало, нохчийн меттана, нохчийн кӀоргерчу хьехаршна ма хаза дешнаш баьхна вай дӀабаханчу, болуш болчу яздархоша, поэташа, церан дешнаш далийча, Сухомлинский гӀар бицбарх вай хӀума галдийр дац, тӀаккха вай къоман волуш вола, тӀаккха нохчийн нанас, нохчийн дена вина вола цхьа поэт или поэтесса цуьнан яздархочун дешнаш хилча, хазахетар дара и суна, со санна волчунна аьлла, цхьа бахьанаш хӀиттало. ТӀаккха вай тӀаьхьарчу хенахь, Дела реза хуьлда вай паччахьна уггар хьалха, тӀаккха цо, тӀаккха образование, Министерство образования, нохчийн меттан институт белхалошна дӀадаханчу шерашкахь тӀедехкинчу декхаршций, оцу шина-кхаа шарчохь къаьсттина, тӀаккха нохчийн мотт Ӏалашбарехь, кхиорехь, ларбарехь, тӀаккха и цхьаллий цуьнан юкъадехкина бакъонашца хила ма-дезза, уьш тептарш тӀе а яьхна, тӀаккха Ӏамочу тӀе вай уьш школе яьхна яцахь, Дала мукъ лахь, вай тӀехь болх бийр бу, онда болх бина, тахана цхьана тӀегӀан даккха гӀерташ ду вай. Дог теш ву со, тӀаккха юххьара бош болу хилам, къовсам юха вовшахкхетчохь, вай керла юкъаяьхна йолуш йолу бакъонашца язъяр, хьехар, талламаш цуьнца хир бу аьлла, Дала мукъ лахь, дог теш а ву, тӀаккха школашкахула цхьацца тхайна ца хууш хӀуманца чекхдолу гӀерта тхо. ТӀаккха эццахь тахана цхьамма иштта хьоьхуш хилча, вукхо вуьшта хьоьхуш хилча, тӀаккха бераш дохийна хьийзадо вай. Шира бакъонашца, керла бакъонашца вукхо бохуш долуш ду-кх вай, тӀаккха эца школьный Ӏамочу тӀехь яздинарш, уьш цхьана бакъонашца охьадехкина ду вай. Тахана Хьамзата цхьана беш болу болх ци тахана кхана ала мегар долуш, керла брошюркаш эр ду-кх вай цунах, уьш керла яьхна, понедельник, вторник, Дала мукъ лахь, уьш массо а школашкахь, массо а хьехархочунна дӀакхочур ю аьлла, тӀаккха уьш тираж ярехь болх беш ду, тӀаккха вай тахана эца бухахь йолу Ӏамочу тӀехь иштта дара аьлла, старый, шира, тӀаккха тахана вайна цхьацца хӀуманаш нийса а ца хеташ долуш долу хӀуманаш ци вай кхин а дӀадахчий, тӀаккха нийса хир дац вай. И Ӏамош Дала мукъ лахь тӀаьхьа тӀейогӀур ю, тахана дуьйна хьехархочо уггар хьалха шена хаарш тӀехь ша хьоьхуш болчу методаш эр ду-кх вай цунах. Иза тӀехь нисвала а гӀерташ, и бухахь шех ша Ӏамош долу бух долу и бер, иза керла бакъонашна цо тахана дуьйна иза брошюркашций хьуна хьалха йолчу Ӏаматехь яздинарг иштта далахь бохуш долу вай кечам бича, керла и Ӏаматаш тӀеяьхча, уьш кхето, уьш хьалха дахка атта хир ду вай. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, дукха оьрсийн маттахь совнаха тӀех сов дукха беро, дешархочо, делахь со санна воккхачо нохчийн маттахь язъеш хенахь долуш долу гӀалаташ. ТӀаккха тӀех дукха хуьлу уьш, вай ма цхьа соцсеташкахь бен хьо вацахь, оьрсийн маттахь жимма а гӀалат даккхахь, хьуна массо а цунах хьайн гӀалат даьккхиний, хьуна и билгалдаккха гӀерташ хьоьга язъеш волу, нохчийн маттахь а муьлхха инкар бертал язйичи, хӀумма а гӀерташ стаг ца хуьлу. ХӀинца аса мел эхь далахь а, хӀинца тхо хьаькамаш эр ду-кх цунах. Цхьацца куьйгаллехь долуш долу, тхо цхьацца WhatsApp, Telegram чохь а, цхьацца вовшийн дагадогӀуш кхечу белхалой санна цхьа тобанаш, группанаш ю-кх тхан чохь кхоьллина. Оцу цхьанна аьлча, уггара цхьа атта дуй те аьлла, дийцарехь, аларехь, хьуна дешарехь, сих-сиха хезча, гуш долу хӀума Дела реза хила, Дала аьтту бойла, Дала къобалдойла бохуш долу хӀума ша ца хьалха ду-кх вай, эцу кхаа дашехь диъ гӀалат доккху оха, куьйгаллехь ду бохучара. Ца доккху, и хаа меттиг боцуш ца доккху, и Ӏама меттиг боцуш ца доккху, ледарлонна доккху. Ца доккху, спасибо олучохь ца доккху, добрый день олучохь ца доккху, до свидания олучохь ца доккху. И даьккхича эхь хетийла. А нохчийн маттахь аьлча, эхь ца хета вайна иза. Вовшийн бийца эхь хеташ дара. Масала, нах санна вай дерриге, цхьа нах вовшахкхетча, туькана кхочуш вай, чай молча кафе, ресторане кхочуш вай, цхьа дехьа стол тӀе хиъна Ӏаш ши нана елахь, цаьршинна вовшийн юкъахь буьйцуш берг нохчийн мотт балахь, дехьа ловш долу бере дӀадирзина цара цхьаьна олучохь оьрсийн маттахь олу цара. ТӀаккха цуьнан билгало хӀун хилла, делахь чохь буьйцуш берг оьрсийн мотт бу хӀокхара. Оьрсийн маттахь беран дош Ӏемча, беран бешар и деанехь, ле хьалхарчу классашкара цӀа деанехь, дуккха хӀума хета, хьажахь хӀара боху цо, важа боху цо, де. Нохчийн меттана тӀекхийдар кӀезиг хуьлу вай. ТӀаккха хьо школехь хьо хьожучу хенахь тетрадь ца вукхинца, проверка эр ду-кх вай цунах, хьо еш хьожучу хенахь, эцу беро даима дукха хьолахь одни и те же олу-кх вай цунах, оьрсийн ошибкаш дохуш хуьлу. Дукха хьолахь и хьехархо цуьнан и цхьа гӀалат доккхий, и проверка ечу хенахь ша, эцу оценка а юьллий, и кӀелхьарволу. И бер, и хӀунда даьккхина цо, цхьа бахьана доцуш дац цуьнан иза. Работа над ошибками олий, хуьлу-кх и школашкахь, и еш берш кӀезиг каро, доска тӀе бер хьа а кхайкхина, цуьнга дӀайоьшуьйтуш волу хьехархо кӀезиг каро, диалоговый форма. Дуьхь-дуьхьал ши бер а хӀоттийна, цара еша а йоьшуьйтуш вовшийн нохчийн меттан къамеле уьш марзбар ма къаьсттина кӀезиг карадо и школехь. ХӀинца аса сайх цхьа масал даладо, гӀерта со даима, со школехь волчу хенахь, оха нохчийн меттан диктант яздинера. Иза диктант юкъахь тхан дина классо хьаьжкӀа бохуш долчу дашехь гӀалат доцуш цхьамме ца яздинера оха. Юха а гулдина шолгӀачу денахь, тхо доска тӀе а кхойкхуш, и доска тхуна мелаца язъян тоъа а ца тоьуш, хӀора хьакхойкхуш, и нийса язъеш, язйечу вариант тӀекхаччалца хӀора хьакхойкхуш, тхан хьехархочо тхоьга и дош язйитира. Цул тӀаьхьа 30 шо хан яра, суна тахана дагахь ду-кх иза. Ас цкъа а эцу тӀе деш тӀехь, ас цкъа а гӀалат доккхур дац, хӀунда аьлча 30 шо хьалха хилларг, иза оха тӀехь ерриг классаца оха таллам бина дела, суна дагахь лаьттина-кх иза. ТӀаккха иштта и берана меттехь тӀехула сица хьаькхна, ахь оценка а дина, Ӏаддича, ас кхоъ даьккхи-кх ас, вала дӀавоьду иза. ТӀаккха ша делахь хӀара гӀалат даьккхина, даьккхи-кх ас аьлла, ойла еш вай кӀезиг каро царна юкъахь, вай ду кегий хилла, вай чохь бу массеран эста тидам бар. ТӀаккха ша партанаш юккъе волу могӀанашкахула волийла лелаш, язйичун вукхунна хьожучу хенахь даьккхина долу гӀалаташ хьалавалош, хьажал иштта-вуьшта бохуш вай, эцу берийн дагахь лаьттар долчу кепара тахана нохчийн мотт хьеха ца хьехахь, тӀаккха кхане, Дала мукъ лахь, Делан диканиг гечдина хьашар ву, вай тера вац. Делахь, цуьнах сингаттам, сагатдар эр ду-кх вай цунах, сов карадо-кх вай цунах. Шу Дала аьтто бойла, массеран Дала беркате бойла. Хьалхо ваха синмехаллаш жюри юкъа веанчу хенахь, сайн мел хазахеттера суна дагадогӀу. ХӀунда аьлча къа тӀе ваха къонаниг везарх, жиманиг везарх, хӀунда аьлча баккхийнаш сиха хуьлу, баккхийнаш даим хьийзо, хӀокху хьавада, хӀокху дӀавада, эцу дӀавада, хӀара важа, ахьа иштта элира, ахьа иштта хӀунда ца элира бохуш, баккхийчарел вуьшта кхин кегий дацахь, баккхийчарел кегий долчу оха тхуна ала цхьа син Ӏаткъаме хуьлу, атта ца хуьлу иза. ТӀаккха керниг веача делахь, хӀокхунах кхана вокхеран метта ван деггал дийш ду вай, жиманиг воккхар веш ву, воккханиг шен цхьа замане вар веш ву. ТӀаккха хӀокхарах цхьа дегайовхо ю, кхидерг олийла хуьлу-кх. ТӀаккха тахана хьан волчу хенахь хаьттича селхана Хьамзатан вистхуьлуш, Дела, къона хьехархой ма дукха бара юкъахь, ма хаза кхаъ бу-кх бохуш дуьйцуш хьийра. Делахь и къонанаш жюри могӀане хевшича, и хевшина хан, зама еача, хӀокху тӀе волуш волчунна и вай йийцина йолу волнени кӀезиге а хуьлуш, ша беш болчу кечамна сов шех цхьа бӀодулуш волуш хир ву аьлла дог деш ду-кх вай. ТӀехьа хевшина вай даима баккхийчарна ларам сов ца хилла ца болуш бу, цара хьалха долчу вайна хьехамаш а луш, вай гӀалаташех а, вай цуьнан цхьа, вай лере цхьа нийсаниг ала а волуш вай дӀадахча, тӀаккха баккхийчеран бӀаьрг белуш хилча, жимачун Дала аьтту сиха бо, тӀаккха баккхийчеран ларам боцуш жиманиг дӀагӀерташ хилча, юьхьӀаьржо хуьлу вайн, Дала юьхьӀаьржонах лардойла, Дала аьтту бойла массеран, Дела реза хуьлда. Ваш баба, Дела реза хуьлда.